Gatho munini undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega kuma riria Kagema ahurukire. Miario ya Trizah iratiga andu na ciuria nyingi gukira anja makiria cikigie kiria giacungiriirie kuhuruka guku gwa Kagema. Trizah akoretwo agiposti ndumiriri iria atigire andu na ciuria nyingi muno, na thutha ucio akiura social media kuria takoretwo akionekana ari active, no ni acoka ningi gucokereria na ndumiriri onekana agiposti ekindirite na hinya no shaba muingi muno. Au kabere Trizah akoretwo agiposti akiuga shaitani angimenya ni kuri na andu makuheaga cover ya mahoya, akuheranagiria na andu acio niguo akunine, agacoka agakuhenereria na kiria wendete muno. Shaitani ni tukui iri ndumiriri iria Trizah apostire immediately ndeto cia kuhuruka gwa Kagema ciahunja guku nenda-ini, na ningi acoka gucokereria ningi na ndumiriri ingi iria onekana gwikindira no shaba. Miario nginyagia iria ya hau kabere Karis etikiranitie nayo na ya rita riri Trizah niwe wonekana akilike riria fans ake monekana ta marageria gwiciriria kiria Trizah arauga. In that video Trizah akorwo akirekereria guthakaga rwimbo ruria ruratariria uria Kylie aninire muru wa nyina Abel na njira ya kumuraga, ati agiciria ni ehithite muno ni hwaiguire mugambo wa muria kuria muru wa nyina ari. Ndumiriri yo ya Trizah muthenya wa ira ironekana gukorwo ikiri very direct, nere Trizah arakorirwo akimiaria no shaba muingi muno, na niho fans ake marakorirwo makigwa thiini wa comment section makigeria kwaraniria na Trizah iguru rigie ciuria iria marakire nacio, no niguo marakorirwo makiandikira Trizah, na Trizah ndenehuga na gukorwo like comments ciao akionekana ni aretikirania na uria mareciragiria. Vivi akiuga Trizah kuna kitu anajaribu kusema, if you know you know. Trizah aronekana ku like comment iyo, na village girl aracokia arauga imagine online views ikifanya mtu apoteze maisha. Sylvia harandika arauga ngaihitha muiretu uyu na twana twake ndaguthaitha comment ona yeo. Trizah aronekana gukorwo akimilike, na Keregi arauga deep message bado tunashikanisha na Trizah bado aronekana gukorwo akilike comment iyo. Lea arauga akili kichwani this is deep. Ndumiriri onayo Trizah aracokire gukorwo akilike akionekana gukorwo agipass a very direct message egie rwimbo ruru arakorirwo akirekereria na kiria kirigiceirie kuhuruka gwa Kagema arohuruka uhoro. Make sure ni turn on your notification niguo hingo ciothe twa post yoga kinyagirwo ni video citu tucemanie na next one.